Aldeia 5 iha suku Beco, postu administrativu Suai Vila, munisípiu Covalima, seidauk asesu liña eletrisidade, bee moos no estrada. Xefe suku Beco Arlindo Bernardino Lemos hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha aldeia Haemanu hafoin partisipa komemorasaun Loron Mundiál Direitus Umanus. Xefe suku Beco Arlindo Bernardino Lemos informa komunidade sira seidauk asesu liña telemóvel, liña eletrisidade, bee moos no estrada. Iha suku Beco, ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba infraestrutura, buat balu la'o ona i balu seidauk la'o. Ida, ha'u hakarak hatete de'it katak iha aldeia balu, liña eletrisidade, bee moos, ho tan liña telefone hanesan jaringan telefone nian mós iha aldeia balu seidauk, iha suku Beco ne'e iha aldeia 11, iha aldeia haat mak iha foho, no mós ida iha parte tasi ibun, iha aldeia lima ne'e mak araska uitoan atu asesu primeiru liña eletrisidade, segundu, bee. Se ita ko'alia kona-ba bee, infraestrutura, entaun, iha aldeia haat ne'e refere mós, sei kondisaun estrada seidauk di'ak. Kondisaun estrada seidauk di'ak. Durante ne'e, xefe suku hato'o preokupasaun sira ba ministériu relevante, maibé seidauk aprova. Sempre hato'o kona-ba preokupasaun hirak-ne'e, ne'e preokupasaun komunidade nian, ami sempre hato'o, maibé tanba proposta dala ruma balu sira hatete dehan proposta ne'e mak seidauk bele aprova ou halo nusá, halo nusá. Depois ita hein took iha 2022 ne'e tanba programa PDIM nian atu bá iha foho ne'ebá ne'e, iha estrada, ko'alia kona-ba estrada, sira sei halo kilómetru 8 la sala. Ne'e hadi'a de'it, aterru de'it, halo valeta, ou barreira sira balu. Maibé atu ko'alia kona-ba alkatraun ne'e ha'u hanoin araska uitoan. Suku Beco hamutuk aldeia 11, ho populasaun 5000 ba leten no xefe ida família hamutuk 1156. Husi munisípiu Covalima, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.